Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, сисемеце урокось. Существительноесь аволь невтемачинь полавтнемасо. Элативесь вейкень ды ламонь числасо. Атясто, кистэ, валсто, мезестэ, кистэ, мезестэ, ломаньстэ, кистэ, модасто, мезестэ, эскстэ, мезестэ. Невтемга, кудосто. Кудосто тусь исяк чокшне. Баягасто. Баягасто чавсть кавксть. Вармасто. Лембе вармасто понкст астат. Кшистэ. Авам керясь кшистэ кочом. Тундосто. Лембе тундосто кельме сёксес кадовсь ков. Алашасто. Бойка ардома сизезь алашасто иля учо. Ломаньстэ. Те кулясь сась паро ломаньстэ. Ведьстэ. Тунда солазь ведьстэ учок зыян. Ловсто. Телень утомось теезель ловсто. Чокшнестэ. Чокшнестэ валскес мон эзинь удо. Чамасто. Чамасто рушмотне ёмасть. Иестэ. Тевесь ульнесь ошов самодо мейле васенце иестэ. Вайгельстэ. Сонзэ кежей вайгельстэ весе тандадсть. Кискасто. Кискасто верьгиз а лиси. Пецькасто. Пецькасто тейтересь таргась ям. Целковойстэ. Сядо целковойстэ мезеяк эзь кадово. Существительноесь элативсэ. Туема тарка. Вирьстэ туиник весе вейсэ. Кедьёнкс. Ружиясто сон умок эзь ледне. Субъект. Ведьстэ коське тарка а тееви. Объект. Исяк ярсынь сиянь вакансто. Обстоятельства. Тейтересь сась Московсто. Шка. Пецясто цёрась совсесь ялганстэнь. Котоце уроксонть тыненк эрявсь сельмень тетькезь кемекставозь сюлмавксонть полавтомс лия валсо. Сельмень тетькезь кемекставозь сюлмавксонть смустезэ дивазь, абунгадозь. Невтемга, Атясь вансь тейтеренть лангс сельмень тетькезь, дивазь, абунгадозь. А ней од кармавтома. Панжинк мель ваномс кемекставозь сюлмавксонть смустензэ. Вастомазонок!